Gentis, bo tardi. N kre fla nhos un koza. Skándalu di guvernu di Kabu Verdi sta dimás. Di kel-li nunka nu odja na nos vida. Skándalu di guvernu di Kabu Verdi sta dimás. Nhos konpartilha es vídiu u másimu purki nu ka pode ku más skándalu di es guvernu. Dja nhos konpartilha es vídiu. Nu bai rápidu purki N ka tene ténpu oji txeu. N tene txeu kuza di faze. Tudu algen tag nomi di tudu algen purki skándalu di es guvernu dja sta dimás. Skándalu di es guvernu nu ka pode aguenta más. Guvernu di skándalu di kel-li nunka nu tive na Kabu Verdi. Un guvernu di skándalu. Un guvernu di kuruptu, un guvernu di mentirozu, un guvernu di disviador di donativus, un guvernu sen planu, un guvernu di dizusperu, un guvernu di Kabu Verdi interidu es 40 milhons. Un guvernu di pasajerus tudu na txon sen sai di Fogu, sen sai di Son Visenti, sen sai di Mai, sen sai di ninhun ilha. Un guvernu ki ospital prublema, un guvernu sen ivakuason, un guvernu sen kondisons di un povu ten un gota d'agu pa bebe. Un guvernu di populason ki perde kaza ka ten kondisons di kuida di koitadu. Un guvernu ki ka ta kuida di barku pa leba karga pa Kabu Verdi. Un guvernu ki ta kobra doason i ta disvia doason di midikamentu. Un guvernu di dizusperu. Es guvernu li nunka nu odja na nos vida. Tudu algen ben konpartilha es video li. Kenha ki sa ta ben entra live pa flan pa prova kontrariu? Kenha ki sa entra es live li pa prova kontrariu? Si bu sa ta ben difendi bandidu ku ladron ku kuruptu ku mentirozu prova kontrariu pamodi abo é ka parti di ladron. Abo é ka parti di kuruptu, abo é ka parti di mintirozu, abo é ka parti di disgrasia. Tudu algen ki sa ta ben difende es guvernu di skandalu, kel é guvernu más skandalozu ki izisti na stória di Kabu Verdi. Di kel-li nunka nu oia na nos vida. Pur isu ki N ta fla nhos, nu ben faze un pikenu balansu, N ta ben mostra nhos imajen di skandalu di es guvernu. Ok gentis? Pa tudu algen konpartilha. Nu ta bai pur parti. Sen géra, sen diskutison. Ma N tene otus live ki N sta so na reunion pa N sabe mo ki N ta ben faze kes live, pamodi kes live ta iziji txeu di konstituison, e ta e ta iziji txeu di juridison, ki é jurídika, ki N ten ki fala ku algen ki konxe lei. pa N pode traze nhos konhisimentu na língua di povu. Gentis, tudu mundu konpartilha es live, nu ben kumesa. Guvernu di Ulisses Correia Silva dja kai. Sinal dja sta dadu pamodi es guvernu li Nes últimus dias li, es guvernu li sa sen diféza. Timi sen diféza ka ta djuga. Un timi ki sen diféza ta djuga, e ta perde so perde. Es guvernu li é ka guvernu ki sa perde, ki ta sufri é nos. Nu tene un guvernu ki ka tene soluson. Nu tene un guvernu ki ka traze-nu soluson. E ka tene soluson, e ka traze-nu soluson. 10 anu di guvernu, nu ka sabe se é norti, skerda, direita, pa riba, pa baxu. Nu ka sabe na undi nu ta kama. Un guvernu ki ka ta responde nen jornalista. Di kel-li nunka nu na nos vida. Un guvernu ki ta faze se promesa, kaba el mê. ki ta briga pamodi ka sa ta papia sobri se promesa. Un guvernu ki traze 3 aeroportu, ma é o mesmu aeroportu na kampanha. Nunka kel aeroportu foi fetu. Kenha ki ta poi MPD li pa pa risponden pamodi Bu ten ki justifika. Djenti, nhos risponde-m, muitu inpurtanti, kel guvernu li, kel é ka guvernu. Un guvernu ki ka ten soluson nen pa ministru. Diputadu sta tudu di féria, parlamentu sta di féria. Es guvernu li na féria é midjór di ki na parlamentu, pamodi é un guvernu ki nen na parlamentu es ta sta auzenti. Un guvernu ki ka ten un risposta pa povu di Kabu Verdi. Un guvernu ki é panparida ó parida, tan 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 parida, panparida ó parida. Es guvernu li É un guvernu, si u kre dizusperu, bu entra na pajina di guvernu, bu ta lê maravilhas, dispôs go bu ta ben bu ta ben diskodifika kuzê ki bu lê, bu ta fika tristi. Onten, un sinhor txoma-m, e fla-m, Alex, N sta dizapontadu Kabu Verdi. E fla ma N ba Kabu Verdi es anu di féria i di N pensa N sta dizapontadu, N ben más dizapontadu. N fla-l, Ma bo kel-li é kuzê nton, mosu? E fla-m ka ten soluson na ninhun vertenti. Guvernu di Kabu Verdi ka tene soluson pa nada di Kabu Verdi. Guvernu di Kabu Verdi ka tene resposta pa situason. I guvernu di Kabu Verdi ka tene stratéjia, pamodi sta na fin di mandatu. Ka ten nun guvernu, nhos obi kuzê ki N sta papia ku nhos, muitu inpurtanti, ka ten nun guvernu dispôs di 9 anu i 5 mês ô 7 mês ô 4 mês sen soluson ki na 6, 7 semana, 7, no, na, se, no, para, un guvernu di 9 anu i 5 mês, 6 mês, pa na 6 mês, 7 mês, pa el ben da-u resposta ki el ka faze na 9 anu, 5, 6 mês. É inposível. E governo dja troka di, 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 di ekipa di governo fika pior. Pelo menos antes nu sa ta oiá filme, gosi go nem filme nu ka sa ta odja. É um governo ki povo di, povo di diáspora Ka ta kunfia na guvernu pa manda dinheru pa konta di guvernu pa juda Kabu Verdi. Kel guvernu li go, guvernu di Ulisses, gosi li tudu nos dja nu odjal ki guvernu di kel guvernu li ki sta li dja kai. Abo si povu ka sa manda doason, ka sa manda dinheru, guvernu go sa ta roba kel ki ka sa mandadu pa es. Pamodi es es sa ta tra pruveitu di kel ki sa ta mandadu pa povu. Nton, es guvernu li ka tene konfiansa di imigranti. Ka ten un imigranti ki ta rinka 1000 dola pa da es guvernu li pa juda Kabu Verdi. Propi se mudjer, se da se mudjer ta briga kel, ses amigu ta briga kel. Ka ten un imigranti ki ta rinka 1000 dola ki ta ben na Facebook ta fla sa ta da pa Kambra di Son Visenti pa konpra. Tudu algen ta tadja. Nu tene, nu tene instituison non kredível, ki é Kanbra Munisipal di Son Visenti, kel-li kuza más tristi ki N odja na nha vida. Nu kaba ku es. Awali, nhos odja, algen di Son Visenti sa ta briga ku ses kabésa pamodi ki es vota na Augusto. E, gentis, é 5 anu, a non ser Si nu si nu faze un pitison pa Augusto sai. Si tudu nhos di Son Visenti nhos sina pa Augusto sai, el ta sai sin. Pamodi kel-li sta na Konstituison. Nu ka pode ba nu ka pode ba tra-l a forsa no. É ka forsa no, é na lei. Nhos vota na Augusto, nhos vota nes guvernu, ma es guvernu li inda ben pamodi kel koiza di Son Visenti la ben antis di ileison. Purki es guvernu li e dexa Kabu Verdi na mau lensóis. Agora nem começa live, ok? N sa bai por parte. Gents, nu lê li. Não, para, kaba, N ta ben li. Não del, N pô-l. E nhos obi ku nhos própi boka. Imigranti di Merka. Na dexa di manda boka mo poi poi kuza nu bai di nu bai pa frenti ku koiza para mi nka teni para keli kuze kes teni di si li n odja un kuza di si mi nka teni keli modi kes pon keli dja nhas odja dja es entra na konp na tilifoni mi nka poi keli mi nka poi keli mo ki nhas ta entra na tilifoni si nhas ka sta bon di kabesa o kuze. Xa-m odja ki ki tilifoni ki es tinha la. Era pa N djobe ki tilifoni ki es tinha la. Es entra na na nha konputador gosi li, gentis. Nu en obi, nu en obi Son Visenti. I, i nhos obi ku nhos propi, nhos obi ku nhos propi boka, ku nhos propi obidu. Ken ki nomi ka sta ka ta konsigi viaja. Ti ki algen flaba un kuza di kel-li, ningen ka fla nada. Du fika la tudu ta spera ti ki barku tuma tudu pasajeru, podu kel karu xeiu di maleta ba riba, manda kel gaju ba la. Nton nos é kumodi ningen ta daba kosta es ta bai, es ka ta ta daba nun konversa, ka ta kosta ta bai sima kuza ki kel barku é di ses ô enton es é donu di inpreza. Anton nos ó ke pasajeru ki paga nos dinheru. Nos pasaji kunpradu pa el pa Mérka é 29, Imajina bo odja ku un ropa na korpu i sábadu, dia dimingu, onti, na aeroportu di ningen ka ten problema, un situason dja kontise, du durmi na kel banku di barku, mi ku brother di pasaji di Mérka la, nu fika la mi ku el te 7 ora di manha, ami N deta kel guarda, un guardinha ki sta di Soreza ki sta la na kel kabu, nu fika na kaxi. Nhos odja un situason, imigranti na Merka ka ta durmi djuntu ku guarda na rua, na fogu, na se tera e ta durmi riba di kaixu djuntu ku po di forsa. Guvernu, guvernu li ka ten respetu pa imigranti propi mo. Keli, keli nunka N odja na nha vida. Djenti, djenti, N sa ta ri, ma N sa ta ri di pena. Ami N ka se si N ta txora, ma é midjor N ka txora, N ri. Modi ki abo bu ta bai di Merka, di primeru mundu, ku dinheru na bolsu, omi ku kordon di oru na petu, ku pulsera di oru, acho ke tene pulsera, un mos ta fala kantu ese tene pulsera, omi ki bai di Merka pa pasa feria ta durmi djuntu ku po di fos na kais, bo keli go bai li, guvernu di Kabu Verdi, guvernu di Kabu Verdi, anu nu ka sabi kuze ki guvernu fazedu, djente mi keli nka se kuze, pa bo bai di Merka pode ta djuntu ku guarda, abo ka sta moku, abo ka sta drogadu. Abo ka sta na ninhun situason, abo bu sta ta djobe panha, bu ta kunpra bilheti di avion e bilheti di barku, bilheti bai ku ben, fogu bai ben 20 kontu. É normal? Agora, paga 20 kontu, ami N ka sta falau di presu, agora, presu sta izajeradu, ka sin? Gente, ago nhos imagina ago. Abo go bu ta kumpra bilhete 20 kontu ta munta barku. E governo, ele, governo sa ta trosa ku algen. É mo ki es faze. Avion, algen ki kumpra bilhete un dia antis, kel otu ki kumpra kel onti, Ben kel ki ti kel ki ka ki kunpra bilheti antis del fika na fogu i ba pa kais ka karu ben praia algen ki ta panha viajen pa merka ka ta ben praia no nton karu ki ta fika la na riba di kais jentis aserta n seradu es ka ten konsiderason pa imigranti men abo un imigranti ta ku konekson di vou pa merka. Agora, ken ki ta paga indemnizason? Nu obi kel omi li, nu obi. Nu obi. Pamodi asi ta fika midjor. Kuzê kontise? N kontinua na kel kaxi ta spera ma N pode ba pa praia. Anton, kuzê kontise? Es fla ma komandanti fla ma ka ta ben ningen más pamodi ma barku sta sgotadu. Ok, kumó ki kel barku lugadu pa TACV? Kel barku ta leba karu na el. Si nos pasajeru mal nos algen mal leba ku karu. Agora pa leba karu, karagadu karga pa praia, anos ki é pasajeru ki ta fika la, ki di TACV propi, ki dinheru sta na gaveta desdi mês di abril. É pamodi povu é buru. Nhos obi un koza li, se mi ki staba na Kabu Verdi, na Fogu, nhos atxa ki N ka ta binha praia na avion? Ô N ta baba kadia nton? Gentis, nhos obi se N sa fla nhos li, N sa insentiva tudu imigranti ki ba pa Fogu ô ba pa otu ilha. Óra ki bu kunpra un bilheti, ki bu ba aeroportu ki es flau ka ten lugar pa bo ki abo bu sa konfirmadu. Si avion ta leba 50 ô 60 pasajeru, 60 pasajeru, ki abo bu sta konfirmadu na 60, abo bu sta dentru di lei, abo bu ten ki ben. Ka pode panhadu algen ki ka sta na vou pa ben, pa bo ki sta na vou pa bu ka ben. Si é mi ki sta la na fogu, gentis, N ta ba para kadia, ta ba tilivizon, dja ta ser un skándalu pa Kabu Verdi, pa tudu imigranti. Ma kel ómi li é un ómi koitadu pamodi el sa ta, guvernu sa ta abuza na kes koitadu li. El é koitadu si, pamodi ael el sa dentu di se direitu, ael el paga 20 kontu ki el fla, el paga avion. E paga se karga, e bai aeroportu, e txiga na aeroportu, aí el e ka bai, otu pasajeru ki staba no dia ki ben kunpra bilheti dispôs del, purke el kel dia ki e ta baba ka ten vôu, kanseladu pur kauza nka se TACV é un porkaria di enpreza gosi, aí el algen ki kunpra bilheti no memu dia di vôu. Ta ben, ai el goi staba un dia antis na aeroportu e ka konsigi ben pamodi kanseladu vou. Djentis, nhos akredita pamo N ta para tribunal, N ta para kadia, dja go N ta sai go ku uma malkriason dentu di aeroportu pamo N ten ki bai, N ta txomadu pulisia N ta lebadu pa kadia. E midjor N durmi na kadia di ki N ba durmi riba di kais djuntu ku po di fos. Pilimentus na kadia N ten pulisia pa guarda-m i dispos nu ta ba tribunal. Abo ora ki nu briga ki nu a tribunal, tribunal ten ki ba sabi u purke ki N sta na kadia. I ora ki N briga na aeroportu, ma N ka ta da ningen soku pa N perdi keli nau. N ta luta forsa na porta ki ten, N ten ki bai, o avion ka ta bai nton. Ami ku nha bilheti, o, o avion ka ta bai. Gentis, eli, N ta tra nha tilifoni, N ta poi algen ta filma, N ta sai ku uma malkriason dentu. Malkriason ker dizer, N ka ta karega ningen pa N da na txon, N ka ta da ningen soku, N ka ta agridi ningen. So ki ami N ten ki pasa na porta. Ami N ten, na na porta di enbarki N ten ki pasa. Ka ten ningen ki ta txo, mo, eli, ki ta filmadu, ki ta da strilhu. Propi ki kel imajen pode ti ben para si si omi la é sidadon ta ben ti imajen pa Merka pa mostra pa mostra situason di komu Kabu Verdi ta trata un sidadon amerikanu ki ba pasa feria ku se dinheru ki kunpra bilheti. Mo el gentis nhos obi se ki N sa fla nhos N sa fla tudu imigranti ora ku a Kabu Verdi ku kunpra bu bilheti di pasajen ki bu ba aeroportu ki es ka sa xau bai ki bu odja avion Avion paradu na pista pa N ka bai mi ku bilheti di N entra avion. Kel-la ka ten ningen, el nen komandanti ka ten direitu di tra-u di voo. Ka ten ningen, pamodi bu paga bu spasu, bu paga bu kadera, lei di bo. Avion ka pode labanta sen Nha lugar sta okupadu pa mi, a non ser si N krê dexa un algen ki sta duenti ô un kuza pa, ô un idoza ô ki sta ku prubléma di saúdi, pa N fla si, Nau, N ta fika, N ta da-l nha spasu pa el bai. Má el, kel idoza ten ki kunpra bilheti tanbê. Agora nhos imajina, tronku di ómi, kel tronku di ómi la si sai ku uma malkriason na aeroportu, bu krê pa uma kuza di ta da ta kaba. Má komu é un povu koitadu, É sin ki guvernu ta abuza di kabuverdianu i guvernu ta abuza di imigranti. Agora nhos imajina li go, kenha ki sa ta paga-l ses konekson di bilheti ki e pirdi pa ben pa Merka? Ken ki ta paga-l? E ten ki son imigranti ki e pirdi bilheti. Pamodi se bilheti é di tap o é di sat, aí el é ka sta la, dja pasa un dia, dja pasa dos dia, nton e ten ki a kunpra otu bilheti? Nau! Ken ki é responsável? Na Kabu Verdi, kel-li ten ki kaba, kel abuzu li ten ki kaba, nha jenti. Pa kaba é prisizu un revoluson. Algen ten ki sufri. Ô nton es ta mata-m na aeroportu, ô pulísia ta mata-m dentu di dentu di skuadra, pamodi ô bon, óki nu a tribunal, tribunal ten ki pô-s paga-m nha bilheti pasajen pa leba-m pa Mérka. I dispôs, mas un koza, na lei internasional, óra ku sta na aeroportu más di ki 4 óra, es ten ki leba-u pa otel, un rifeison kenti. I dispôs bu ta durmi na otel, bu ka ta ba pa bu kaza. Pamodi apartir di ki bu óra di vôu dja da, bu sta na responsabilidadi di enpreza. É kel-li ki N ta fla nhos, nos povu prisiza di konhisimentu. Nhos faze es vídiu li txiga na tudu algen pa txiga na kel ómi. Kel ómi li ki sta na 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 fogu. Nhos, ó, ó Luís, Luís, xa-m skrebe se nómi, para li. Xa-m skrebe nómi di, di Luís na vídiu. Luís, Luís Pires, pa faze es vídiu li txiga na ómi. N poi ómi, N poi ómi bai Merka. Nhos odja-m poi algen ben Merka, N ta poi Luís. Luís mensajen pa pa pos odja es vídeo li nta pasa mensajen gosi li para. Dja N identifika-l Ó el é ómi di go ta ben Merka go pamodi N sa ben faze un N sa ben papia sobri kel-li. Un karker emigranti ki sta na Kabu Verdi ki bu ba pasa bu féria, bu ten bu dia markadu, bu ten bu vou di internasional ku data y óra izatu. Nhos faze es vídiu li txiga na Luís Pires. Pa el pode konpartilha dja N tag li di baxu dja N tag li di baxu purki ami N trabadja na TSCV N sa ta ben fala di lei di aviason di bilheti pa N trabadja na sentru di kontrolu di vou ki é aria kumersial purki mi N ta trabadja na aeroportu nton ora ki N ta trabadjaba ora ki txiga kel ora mi N ta da ordi pa kon ki si kes pasajeru ka sa bai mi ki ta da ordi pa kon ki ten kar pa leba-s pa otel purki sentru di kontrolu di vou ki é responsavel di operason di vou. Nton pasajeru, kargas, tudu, manutenson, tudu é la ki ta sta konsentradu. Ten lei, ten kódigu na aviason ki nu ten ki ta da-nu tudu kel-la ki nu ta faze-l ku normalidadi. N ta txoma xefi, N ta fla sin, pasajeru dja ten 5 óra li na aeroportu y vou ka sa ta sai, nton nu ten ki pô-s na otel. Kódigu xis y tal, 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 tal. N ta txoma otel, es ta trata asuntu, karu panha-s, leba-s pa otel. Agora nu ben papia di sin kel di fogu li. Tudu emigranti pa tudu nhos konpartilha kel li pa txiga na tudu emigranti di Kabu Verdi. Pa tudu emigranti di Kabu Verdi. Ora ku sta na aeroportu ki bu ora ki bu dja bu tene bu bilheti pasajen kunpradu ku ora markadu, a partir di ki bu txiga na aeroportu ma bu ten ki txiga duas ora o tres ora antis di vou. Duas ora antis ali duas ora. Não, é, é, é Pires Paulo, é, Pires, ah, é Pires Paulo. Sim, é Luís Pires Paulo, Paulo Pires Pires, é aquele? É aquele que entende, quem escreve de cine, yeah. É aquele que entende se Facebook de cine, nós manda ele que base, que lá. Nós ouve dizer que está acontecendo. A partir de que bu txiga bu hora de voo, dja bu sta na aeroporto, dentro de kel kuza bai di responsabilidade di kel empresa pa transportau. Purki si bu txiga dispôs di óra di vôu, kel enpreza ka ten responsabilidadi ku bo. Nton, si bu txiga na óra di vôu, enpreza ten responsabilidadi ku bo. Kel-la é primeru. Si bu sta konfirmadu pa vôu, ki bu bilheti é konfirmadu, kaba bu tene un vôu na Praia pa bu panha konekson pa bu sai pa Purtugal, ka pa bu ben pa Mérka, bu ten tudu direitu di uzufrui di bu bilheti. Para alén di bu viaja, má bu ten konekson. Kel-la é más un otu kiston. Dispôs, óra ku sta na aeroportu, Si avion sta na aeroportu, ke bo bu sta konfirmadu, bu paga bu bilheti pasajen, bu ora dja da di vou, dja u faze check-in, abo bu tene bu kuza la, nton ningen ka ta faze check-in. Ningen ka ta faze check-in na nha frenti. N ta fika na bixa ora ki N bai, pa es fla N ka ta faze, nton ningen ka ta faze check-in. Nton N ta prendedu, ta da prubléma, N ta tribunal, N ta manda un nota, N ta djobe advogadu, nton es ta indiminiza-m tudu nha dinheru ki N ten, tudu nha ténpu i kel vou pa stranjeru, otel, tudu kuza. Pamodi é un danu mental, N ten fidju, N ten mudjer, N ten prugrama na Mérka, N ten tudu nhas trabadju. Es ta paga un diminizason ki tribunal ten ki toma midida. Si kre tribunal ta dimora, ma la N ta sai ku malkriason ki ta da prubléma, ki ta ba tilivizon, ta ba jornal, ta. Djentis, N ta da riba di el. Ka inda más si bo inda é sidadon amerikanu. Kel-la é un power ki bu ten. Kuzê ki ta faze? Bo, óra ku sta na aeroportu, Abo aeroportu po entra na avion di TACV. A partir di kel ora ke u faze check-in, bus karga sta na responsabilidadi di TACV. A partir di ke u kunpri tudu kes rikizitus di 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 ki ten na na empreza, ki bu tene bu ora, bu dia. I bu bilheti pasajen dja bu tene tudu, tudu ok. I bu tene avion na praia ta sperau, ta sperau no, avion ki bo ki ta ba panhal, e ka sa sperau, e ten se ora di vou. Nton abo ora ku ten 4 ora na aeroportu, es ten ki dau un rifeison, un lanxi ou un sanduixi ou u ki for. Bu ta exiji pamodi sta na lei, na bilheti pasajen sta skritu kela. Agora, ora ki es flau Ki bu ka pode viaja pamodi ka ten lugar pa bo, si abo sta konfirmadu mo ku ka ten lugar pa bo. Kel é primeru di tudu. Ami N ka sta fala inda di otel. Modi ki abo, si abo bu kunpra bu bilheti ka na lista di spera, algen ta kunpra un bilheti dispos di un dia dispos di bo, el e ta ben abo bu ta fika ta odja algen ki kunpra bilheti dispos di bo di un dia dispos ta ben abo ka ta ben. É pamodi bu ka ten konhisimentu. Si mi N ta ben, pamodi N ten konhisimentu. Pur isu ki N sa ta pasa es konhisimentu pa nhos tudu. Ninhun pasajeiru ka pode pasa frenti di kel pasajeiru ki staba primeru. Nhos sa ta ntende? Ninhun pasajeiru ka ta pasa frenti di kel pasajeiru. Primeru vou ki ta fazedu é kel vou primeru. Si kanseladu, é kel ki ten ki ba kubridu. É kel ki ta fazedu. Bu ka pode pasa ku un vou di un dia dispôs. Riba di kel vou ki staba primeru. E ka pode ser un. Dispos, ora ku sta na aeroportu, pasajerus ten, pasajerus sta tudu dibaxu di lei. Ten lei di aviason sivil, ten lei di aviason aeronautika sivil ki di. Ten lei, kel lei sta na bilheti. Bu ta bai bu ta atxa si, ta sta skritu ton pikinoti ki algen ka ta lé. Bu ta lé bu ta atxa tudu kes rikizitus ki bu ten, kes benefisiu ki bu ten. Nton kuzê ki ta faze? Abo é bo mas kel otus go. No, nhos obi djentis, N sa ta fala nhos pa nhos pudi rivindika. Si bu briga, bu sa briga dentu di lei. Bu sa rivindika pa bu lei. Abo si algen ba mata bu fidju, bu ta dexa? Bu ka ta dexa? Pamodi? Bu sta dentu di lei. Tanbe kel-li é o mesma kuza. Ou si algen ba roba na bu kaza, bu ta xa-l ronba porta pa el bai? Abo kel-la tanbe e sa ta entra na bu propriedadi, na bu direitu. É na Konstituison ki sta. Ninhun pasajeru ka pode okupa lugar ki ami N kunpra pa mi N bai, a non ser si ami N kre. Nhos sa ta odja? Kel-la é primeru. Dispôs, óki eu ten 4 óra na aeroportu, es ten ki da un rifeison, un lanxi. Pamodi si bu ten diabeti, si bu tene prublémas di saúdi, si bu si bo é special needs, si bo é idozu, si bo tudu kel-li é un rikizitus ki ten ki é na lei, é na lei. Djentis, é lei. É ka mi ki sta inventa nau, é na lei. Agora, es ta fla-u bu ka pode bai. Kuzê ku debe faze? Para di N poi ventuinha pa mi. Es ta fla-u bu ka pode viaja pamodi avion sta xeiu. Avion sta xeiu, bo bu tene vou konfirmadu. Abo óra ki ta fazedu konfirmason di vou, e ta fazedu ku kel númeru tanjenti. Si avion ta leba 60 pasajeru, E konfirmason é 60 pasajeru. E ka pode ten konfirmason di 70 ô 61 pasajeru. Nen un pasajeru a más ka ta konfirmadu pa riba di kel númeru ki é númeru izatu di pasajeru, purki ten suguransa na avion. Avion ka pode ben ku e kaiasi ki bu ta munta riba di algen, nau. Avion kili bu ka pode, pamodi lei ka ta pirmiti. Ok? Nu torna sigi pa frenti. Nu torna sigi, dja. Nu torna sigi. Dispôs, óra ki es fla bu ka pode ben. N ta garanti nhos, si bu briga na aeroportu, briga ker dizer, bo entra na avion a forsa. Pamodi ningen, abo paga 20 kontu, bu ten bu direitu. Purki kel algen ki sta na porta, bo ki sta paga-l. Nhos sta ta ntende? Abo é bo ki sta ta paga kel algen na porta ki sta la, bo ki ta paga-l. É ka el, el é pa el sirvi-u, é ka el pa el da ordi. El é pa el sirvi-u desdi ku sta ku bu bilheti na mon. Bu ta briga pa bu entra. Bu ta, abo é prisizu un skándalu pa pode lei ben pa tudu pasajeru gosi ki sta na Kabu Verdi pa pode ten es liberdadi di bu difende bu direitu. Pamodi si ka ten géra, ka ten, es ta kontinua ta abuza. Tudu pasajeru ki sta na aeroportu briga si bu sta konfirmadu. Avion ka ta sai. Si for prisizu luta o a fika la pegadu na ventuinha, bu ta faze skándalu, skándalu, skándalu pa bu luta pa bu direitu. Ka ten un pilotu ki abo pegadu na, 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 na. Na hélice di avion ki el pasa ta kóre, ka ten un pulísia ki ta da-u tiru, ka ten nun pilotu ki ta pega, ki ta, ki ta poi avion trabadja ku abo pegadu na, na, na ventuinha. Pamodi kel-li ta konsideradu komu un asasinu. Ô bu ta kóre, bu ta entra na avion, ô bu ta, bu ta, bu ten ki pasa pa bu, bu ten ki fai skándalu pamodi un direitu. Kel-li é un manera di bu konsigi. Óra ki bu lebadu pa tribunal, tribunal abo ka bai komu bandidu nau, abo bu ka bai komu ladron nau, abo bu ka bai komu kumete un krimi nau, abo bu bai difende bu direitu. Purke pa TSV ten ki pagau tudu kel mal ki es fazeu. Pamodi ora ku bai na juiz, ki bu sta peranti un juiz, ki bu sta ta ki ki bo kel oi pa eu sei di kabesa ma bo bu ta pirdi trabadju, bu tene renda pa paga, bu tene agua pa paga, bu tene tilifoni pa paga, bu tene lus, suguru pa paga, di saúdi, bu tene konsultas, bu tene bu fidju, bu tene bu mudjer, abo ka ta vivi na Kabu Verdi, abo ta sta na otel, abo bu dia dja txiga, bo ten ki viaja. Bo ka meste sabe ku prubléma di viaja. Bo, abo kunpra bilheti, é kel-la ki TACV ta garanti-u, bu bilheti pasaja pa bu viaja. Dispôs, na aeroportu, si avion straga ki kanseladu vou, ka bu ba bu kaza. Bu ten ki faze mas un otu skándalu, kel-la é mas un otu kuza. Imajina un imigranti ta ba durmi djuntu ku guarda pô di fós. Abo ke pamodi kel-li é abuzu dimás. Abo ka odja pamodi. Djentis, el. Djentis, nhos imajina, nen algen na Kabu Verdi ka sa deta djuntu ku guarda, un algen ki bai di Merka, ki paga se bilheti di 200 i 200 kontu, ki toma avion, ki faze, ki bai ku dinheru na bolsu, ba djobe se família, ki ba vizita se téra, ki bai karagadu di dinheru i ago el ta deta riba di pontu di Portu di Kais djuntu ku guarda. El é faze papel di sugundu guarda. Djentis, kel-li é responsabilidadi dimás. Kel-li é irresponsabilidadi dimás. É responsabilidadi pa kel ómi i é irresponsabilidadi pa enpresa. Purkê? Imajina si kel ómi ta durmi djuntu ku guarda, si ba asaltadu, é matadu. Abo la é ka se lugar. Abo guarda, pamodi ki ta podu guarda? Guarda ta podu pamodi bandidu. Ka sin? Abo bu ka podi ba poi guarda si ka ten bandidu. Guarda é pa guarda. Ago bo ki ta ba guarda, ago bo ta bai di Merka, bo ta ba guarda djuntu ku guarda. Kel é un pontu. Ago nu analiza un kiston muitu profundu. Dispos, abo na aeroportu, es ta fla-u sin, avion, abo bu ka podi ba praia. Ok, bu ta pon na hotel. Si bu ka kre briga, bu ta pon na hotel. Tudu emigranti, ora ki sta na mer, na praia, ou na Fogo, ou na São Vicente, ou na undi bu sta, si bu tene bilheti konfirmadu, ki bu sta na aeroportu, ki es kansela vou, é ka bu prublema. É ka bu prublema nau, prublema é di empresa. Pamodi bo eu kunpra bu bilheti. Kuzê ki es ta faze? Es ten ki pô-u na hotel. Imajina, si nhos é 15 ô 9 ô 10, es ten ki poi nhos tudu na otel ku rifeison pagu, tudu kuza i karu pa transporta nhos. Agora, omi fla i ba deta djuntu ku guarda. Agora, kel-li é más un otu pontu. Na Kabu Verdi, kel-li é anti-konstituison kabuverdiana. Purki Konstituison Kabuverdiana ta difende direitus di tudu i todos i direitus du konsumidor. Abo si bu kunpra un bilheti di 20 kontu, bu ta munta barku? N odja un algen sen kabesa ta fla-m pamodi é vontadi ki é bu vontadi ta dipende di bo. É, si ta dipende di mi, N pode panha 20 kontu N bota na mar tanbe. N pode panha 1000 kontu N toka lumi. É nha vontadi. Ka sin? Nha vontadi N pode bua di prédiu. Ka sin? É ka keli ki é kiston ki sta na sina. Abo si bu kunpra un bilheti di avion, bu ka kunpra un bilheti di barku. É ka pamodi TSV ku CV Airline dja faze ses konsórsiu, ses nogósiu, ki abo é sujeitu a es pa es determina na kal ki es es kre pa bo bu bai. Abo si bu kunpra bilheti di barku ta bai na avion? Nhos responde-m. Abo si bu kunpra bilheti di, di barku, bu ta bai na avion? Kel é un pergunta ki N ta faze-u. É é inposível. Ka ten nun imigranti, ningen na Kabu Verdi ki ta pensa ma el ta kunpra un bilheti di dos kontu di barku pa ma el sta munta avion di 10 ô 8 kontu. Propi kel-li ka ta pasa-l pa kabésa. Nen el ka ta kridita propi, nen si el ba buskadu na kais pa la lebadu pa avion, el ka ta kridita. El ta fla, Nan, N ka ta kridita. Pamodi ten algen ki nunka munta avion, pamodi ka ten dinheru di munta avion propi. Pamodi abo ku munta avion, pa un algen ki ka nunka munta avion é kuza di otu mundu. Agora abo ta kunpra bilheti di di avion di avion ku bu óra markadu, ku bu óra markadu na praia, na aeroportu. Pamodi abo óra ki un avion txiga na aeroportu di praia, Sta kel otu avion paradu la ten se ora di vou pa panha pa ben pa Merka. Pa pa Purtugal ka pa ben pa Merka. Agora go imajina, bu ta kunpra un bilheti di 20 kontu ida i volta, ora ku txiga dentu di Fogu, i kel-li dja kontise várias vezes. Algen di Fogu anhos é dodu propi. Algen di Fogu anhos é dodu, nhos ka ten kabesa, nhos diskulpa-m. N sta fala asin pa pode teziu, pa pode mete nhos más inerjia. Pamodi kel-li é sô na algen ki ka ten kabésa ki kel-la ta kontise. Nhos odja, si TACV asina un kontratu ku Kabu Verdi Interilhas, el ta da-u rienbolsu di bilheti di diferensa di bilheti. Si bu kunpra bilheti 10 kontu, bilheti Praia Fogu, Fogu Praia é 2 kontu, el ten ki da-u 8 kontu. 8 kontu ta kunpra mas 4 bilheti di 2 kontu. Signifika ki TACV sa ta rouba imigranti. Ano nu ka ten nada a ver ku problema e negosiason TACV ku koisa no. Ami nha bilheti pasaji, nha bilheti pasaji ka ten nada a ver ku negosiason di TACV Cabo Verde Interilhas. Ami nha bilheti pasaji ten un presu, N kunpra-l na un presu, nton N ta viaja na kel presu. Ami N ka pode kunpra bilheti na un presu. Pamodi, pur izénplu, imajina, abo bu ta paga dinheru pa un otel, bu ta txiga na un otel. Óra ku txiga na otel, es ta fla, otel sta tudu xeiu. Es ta fla, ma nu ta ba pô-u la na un baraka pa bu deta, un kaza di lata, di bidon, mo na kel São Vicente pa bu deta. Bu ta bai? É o mesmu prosidimentu. I bilheti di bilheti di di avion é más karu ki un noti na un otel na na Fogo. Se so Fogo Praia é 10 kontu, na Fogo pa bu durmi noti é pode sai uns 5 kontu, 4 kontu, 6 kontu pa la. Ta dipende di otel. Abo bu ta kunpra un bilheti di pasajen mas karu di ki di otel. Es ta ba pô-u munta na barku ki é 5 bes mas karu ki di barku. Agora, u ki é pior, omen ba kais. Ago nem na barku e ka pode bai. Algen, bo, kili ta da-m pena propi. Bo, bo, eli, nos povu meste konhisimentu. Es, nhos ten ki kumesa odja nha vídiu di Voz di Povu, pamodi kes vídiu li é vídiu ki ta tra-u kel algen di fogu é idukadu, e ka sabe faze skándalu. Ambrosina, xa, xa N da Ambrosina, Ambrosina, pa N da-u ku pou. Ambrosina. Idukadu ku ignoránsia é dos kuza diferenti. Idukadu é konhisimentu. Ignoránsia é falta di konhisimentu i konportamentus ki ki é fora di konhisimentu pamodi bu sabe. Nunka ka bu txora pa kel ki ka di di bo, ma kel ki é di di bo é di di bo, é bu direitu. Li é ka idukason. Li é ignorânsia, falta di konhisimentu i abuzu di nos governantis. I ningen di Fogu, non di prizidenti di Kâmara di São Filipi. Bon, el é prizidenti di Kâmara di São Filipi, ami é di São Filipi. Ami N ten prédiu, N ten kaza, N ten investimentu la, N leba dinheru pa São Filipi. Ka ten prizidenti, ka ten pulísia, ka ten tribunal, ka ten ningen. Na modi? Kel-li é bakandésa. Kel-li, Ambrosina, algen di Fogu é bakan. Ô algen ki ta faze kel-la, algen na mai tanbê é bakan. Algen ki sta na São Vicente tanbê ki sa viaja na mesmu kondison é bakan. Tudu algen, tudu algen ki kunpra se bilheti di pasajen, ki txiga na aeroportu, ka dexadu viaja, ki podu otu algen pa bai na se lugar, abo é bakan. Pô ka ten konhisimentu. Imajina si era un, el era un advogadu e ka ta baba? Si el era fidju Carlos Veiga e ka ta baba? Si el éra fidju di Ulisses, el ka ta baba. Si el éra fidju di Zé Maria Neves, el ka ta baba ku se bilheti. Si es éra fidju di algen ki ten kondisons, el ka ta baba. Agora, nu kontinua ku ku kuzê ki el papia, ok? Djent, nu kontinua ku kuzê ki el papia. Kel-li é duedu propi, djentis. Nhos obi. No para. Para N da-l pa tras un kuzinha. Nhos obi. No para. Para. Abo ku bu bilheti, abo na caixa ou na aeroporto ku bilheti di TACV nem caixa N ka ta bai, pa mi N ka ta ba caixa, pa mi N konxi lei, ami N konxi lei N ta bai na TACV. Logo es ta fla-m si, nhos ba pa casa, não, N ka sa pa casa, bo ki ten ki leba-m pa pa hotel. Aeroporto ka ta fitxa nton. Dja nu ta ten otu prublema. Nu ta ten otu prublema pamodi é live kel ora nos tudu pasajeru nu ta djunta na un só vós pamodi é li ki sta prublema di Kabu Verdi. Nu tene un povu sen konhisimentu. Ti kes ki sta na Merka li son monti imigranti li na Merka sen ninhun konhisimentu. É só trabadja, ke ta trabadja ganha dinheru. Ka mentalidadi é kel mé. Ka nhos pensa ma algen ki sta na stranjeru é intilijenti nau. Stranjeru é ben trabadja, é ka ben iduka nau. É ka ben konxe vida nau. Konxe vida nau, ben studa pa el ten konhisimentu. Ka ten ningen ki ten konhisimentu ki si tene bilheti na mon pa algen fla si, nhos ba pa kaza. Pô, abo é xuxadera ku sta na el. Abo pensa pamodi kel-li toma iasi ba Somália? Kel-li teknolojia di ponta, é aviason, é munta avion. Sima na Merka, N ta munta avion pa N ba Nova York ô pa N ba na undi ki for. Ó Flórida, ô undi ki for, tanbe é avion ki sa munta di Fogu pa Praia. Agó, di Fogu pa Praia nen na karu bu ka ta bai. Inda di Mérka N pode ba Nova York ta konduzi. Si avion ka sa leba-m, N entra na karu, no, na train ô na bus N bai, ô N konduzi nha karu. Agora, agó, na Fogu, gó bu ka ta sai di Fogu nen na boti, pamodi boti Fogu Praia bu ta móre na kaminhu, bu ka ten komu propi. Nhos odja, nu kontinua. Ningen ka fla nada, du fika na tudu ta spera ti ki barku tuma tudu.